Tuni video a hin football legend Cristiano Ronaldo le adongmanu Georgina ahinkho thusim chomcha ina sei diu ahi. Georgina hi masanga chun shop assistant ti chu dukan a thil joh maimai a sum lo a, aumna in bhara ho ana kipeh a, genthei tah a hung khosa ahi. Tunia hin hiche dukan thil joh nu maimai in vannoi a ball them le minthang mi hausa mama jeng Cristiano Ronaldo toh iti hung kihet thei ham ti ina vet diu ahi. Masanga in bhara jong kipeh jou lou nu chun tuhin private jet in aleng jou tan, adeidei akichoh jou tan ahi. Cristiano Ronaldo le Georgina hi kum 6 lang hung chengkhom hon ahitan. Akilungsetna hon jong dettah hile akilom in ahi. Ahile hibanga hausa le mi minthang pa hin hiche von joh maimai nungah nu hi iti alhen ahidem? Ahilouleh hahsatna itobang ato uva, itobanga ahin kimaitopi uvam ti ho abanbana gaveu hite. Aban ichal masang uvin, ka channel hi subscribe nahin bolpeh uvin lang, video thah hung ki upload ho namu jing theina diuvin notification bell jong on nabolpeh diuvin kahin temve. Georgina Rodriguez kiti nu hi Argentina gam a peng a Spain gam solamkai a Jaca khopi kiti a hung seilen ahi. Hiche khopi chu mi 13,000 vel bep chenna ahin, French gam toh kinaicha Madrid khopi a kona kilometer 450 vel a gamla ahi. Georgina apa chu Argentina mi ahin, anu chu Spanish mi ahi. Report a kimu dungjuiyin Georgina apa George Rodriguez hi mi phalou thilse ana bol jeh a kum 10 jail a ana umsa ahitai. Hijeh chun kum 70 alhin kum 2019 a chun atahsa hatmo dammo na ho jeh in ana thivah kit tan ahi. Georgina anu Ana Maria Hernandez hi tutu hin Italy a achengin ahi. Georgina hi kum 9 bep ahi laiya hi apa hi kum 11 sung jail tang dinga achungthu ana kitansa ahi. Hitia chu anu toh anaonu toh amaho thum chu lungleng vai tah a ana khosa uva ahi. Georgina hin sopi numei khat anei in, amin Ivana ahi. Minu khat in apa bei a chanu ni hin sinto ding kiti chu thil hahsa tah vang hiding ahi. Hijeh hin Georgina jong insung hahsat gentheina ho ahesoh kei in, chapang cha hijongle imalam jouse a pontho tah a panha tah a ala jingin, nikhat le agenthei nau kiledohsah tei ding ti chu atup jing khat ahi. Georgina hi aneo a kona lam thanom khat ahin, ahinlah agenthei jeh un athanopna jong ana lolhing jou tapon ahi. Akhandon hoilai jouse hotel a natohna le mi in ho suhthengna, mi soh a panna in amang jingin ahi. Insung hahsa lheh jongle Georgina hin lottery phao ding ana tup jingin, hijeh chun lottery ticket ana kichoh jingin ahi. Kum phabep jouvin Georgina jong England khopi a tohmun len jep holin ache tan ahi. Hichea chu English pao hi phatea ahin jil a, chujouva chu Spanish capital Madrid khopi a Gucci store shop khat a shop assistant a dinga tohmun ahin mu ahi. Georgina hi aneo a kona mi pontho tah ahin, hiche anatohna muna jong hi pontho tah a panga niseh le bus a lamlha le jia hahsa tah a hung kimangcha tou peh ahi. Gucci product ho hi adeh a numei jousen angaisang mama jing u chu ahin, Georgina in jong adei le angaisang mama jing chu ahi. Ahinlah lhalo tamtah asan lou jeh in ana kichoh jou pon ahi. Hiche phat laiya chu hapta khat a 250 euro ti chu eiho sum a 22,000 vel alo jou bep ahi. Ahin gelphah lou lam beh in ahinkho hatah in ahung kikhel in, ama dinga hinkho thah beh lampi khat ahin jot tan ahi. Ahile hiche chu iti hung soh ham gaveu hite. Cristiano Ronaldo hi adeh a numei tampin adei mama u le angaisang mama jing u khat ahi. Amel jong mi hoimo ahipon, mi lolhing tah ahin, atahsa jong alhing kit in, billionaire khat jong ahi kit nalai in, hiho jeh a jong hi ami takip in angaisang u jong hithei ahi. Ronaldo in ball kichepna maimai a billion dollar a sim alodoh in ahi. Ama hi khangdong cha ahi a kona numei hon adei thei mama jing u khat chu ahi. Hijeh hin ama jong tulai pao a sei ding hile ana luck lheh jeng in, mi thupi tahtah jong ana kingaipi in ahi. Cristiano Ronaldo in ana kingaipi ho chu actress Gemma Atkinson, Brazilian model Jordan Jader le Portuguese model le TV presenter Marc Romero kiti le adang dang tampi jong ahi. Akingaisotpi pen chu Russian top model Irina Shayk kiti nu hi ahin, kum 5 vel ana kingai lhonin ahi. Ronaldo hin ji kitup tah neiya, cha le nao toh insung nomtah a chen ding ti hi ana tup jingin akiseiyin ahi. Ahinlah adongma ho khatcha hi minu dinmuna ding nom nailou ngen ahi danun akiseiyin ahi. Ronaldo in akingaipi ho hi alhangpia actress, model le TV host ho ngen tobang ahi. Hijeh a jong hi adongma ho hin atohnauva boi kisa uva, cha nei a chasen ding nomlou u jong hi maithei ahi. 2010 kum a chun Ronaldo in acha masapen ana neiyin, hiche acha chu aji mongmong a kon hilouvin, American waitress khat toh one night stand a ana neikha hon ahi. Hiche nu chu Ronaldo in thil umdan ho aseidoh louna ding le acha apehdohna dingin 10 million pound ana pen ahi. Hiche nung kum 7 jouvin Ronaldo in cha apengkop anei kit in, ahinlah hiche acha teni chu anu chu koi ham ti koimachan ahepon ahi. Ronaldo in cha tampi nei ding atup chu alolhing tan, ahinlah achate vekol ding anu anei naipouvin ahi. Akisah dan hi igel le ngolhoi tah khat jong ti thei ahi. Ahoiche chu hitaleh, hilang chu isei nom u ahipon, abana seibe da tau hitin. Georgina toh akihetto dan gaveu hite. Nikhat chu Georgina hi anatohna muna angaina bangin na ana tongin ahi. Nilhah lam nidan 5 vel ahitan. Atohkhompi ho khat in, mi poimo tah khat thil cho a hung ding ahin, nahin boipi ding ahi, atipeh in ahi. Hiche asei hon pa chu koidang hilouvin Cristiano Ronaldo ana hin, achapa tahpen pa dinga Gucci store a coat ahung choh hon ahi. Georgina in jong amumu chun seiding hevah louvin ading den jeng tan, English ten love at first sight atiu chu hiding dan ahi. Hitia chu hiche nikho a kona chu hung kihetutu hon a, hung kingaidoh hon ahi. Georgina hi natong dia bus a hung hijongle, gari mantam mama jeng Bugatti car a alungset pa toh kile hon ahitai. Chua kona chu Georgina in jong dukan a atohna mun angah a, billionaire kaidoh chu ahitai. 2017 kum a chu Georgina hi Ronaldo toh social event khat a hi hung kimukhom pan hon a, chua kona chu official a min Ronaldo dongmanu tia ahin het pan u ahi. Hitichun kipah tah in achengkhom hon in, ahinlah hiche a chun, hiche lungsetna chun kipana seh hilou a, tua adinmun chan lom hon hi hung lhung hon dingin ana tahsan hon pon ahi. Ronaldo toh ahung kihet a konin Georgina hinkho jong hatah in ahung kikhel jeng tan. Aneo laiya ana lungtup jouse amolso tan ahi. Tuhin niseh a natong dinga bus a lamlhah le angai tapon. Private jet ho a alengle in, kong in nei thupi tahtah ho a kihuilha in ache le thei tan ahi. Masanga anatohna lui Gucci store a jong adeidei akichoh thei tan. Georgina hi model khat le social media influencer khat jong ahi. Insta a 42 million val follower anei in, company len tahtah ho toh akikhut jop in, sum tampipi alo thei tan ahi. Ahinlah hiche ho hi datmo ahilouleh lungdonna thei behseh ahipon ahi. Ajeh chu adongmapa chu itobang mi ahi ihetsoh keisau ahin. Vannoiya Instagram follower haopen ahin, ama follow bol ho chun adongmanu jong afollow tei diu tahsan ahi. Ronaldo in Instagram a 500 million val set follower anei in ahi. 2017 kum a chun Ronaldo le Georgina in amani thisan a kona acha masapen hon anei hon in, achanu min hon chu Alana Martina asah hon in ahi. Hiche hi Ronaldo a dinga acha ali channa ahitai. Georgina in jong achate ho jouse minu hina lhingset in asin in, minu dinmun alahna chungchang a hin Ronaldo jong alunglhai lheh jeng in ahi. Cristiano Ronaldo in adongmanu hi insunga manchah le ding le akimanchah lena diuvin lhaseh a 100 million euro ape jin ahi. Hiche ho chu achate ho adei le ngai apoimo ho chohna dinga apehdoh ji ahi. Minu dinmun hi hah lheh jongle Georgina in vang kitup sel in amopohna ajouvin ahi. 2021 October lha a chun Ronaldo le Georgina hin naosen pengkop anei hon ding dan ana seidoh hon in, hiche chu atah a hung so ding angah lel mama jeng un ahi. Ahinlah April 2022 a chun hiche naosen teni apasal pa joh ana bei a, numeinu seh seh ana hindoh dan ana phongdoh hon in ahi. Hitichun Instagram post a lunghemna thu jong ahin post hon in ahi. Hiche thilsoh hi amani le achate a dinga jong thoh hahsa mama jeng ding ahi. Hijongle hiche hin amani kingailutna jong apunbe sah joh in ahi. Ronaldo in achapa lungdapsa chu akoina ding kitup tah asemin akoitup in ahi. Ronaldo le Georgina in cha nga asin hon ahin, achapa hon khat lhaso hon ta jongle achate dang ho ding gelna in kipah tah in achengkhom jing hon in ahi. Apoimo pena isei nom u chu ahile, Ronaldo in achate vekol ding le akipa ni, alhaset ni a adinpi jing thei ding mi akimu ahitai ti chu isei nom u ahi. Tuni video a ding hichan chu ahitan, video kit tengle kimu kit din kahin tem uve. Nabonchauvin, stay safe and stay blessed.